Este libro que tenemos hoy y que me lo aventé todito, ojalá que también ustedes lo lean, realmente enseña mucho este proceso y da claves muy precisas de cómo aprender a facilitar, cómo hacer una agenda, cómo tomar decisiones, cómo entender el liderazgo de una manera diferente, cómo entender el conflicto de otra manera diferente. El conflicto forma parte así inseparable de cualquier toma de decisión. Y yo agradezco a Vía por este increíble trabajo que ha hecho, que sigue haciendo, que seguirá haciendo, por todo lo que está aportando, porque también ella está ahora entendiendo y adoptando e incrementando esta metodología con todas las que están surgiendo para hacer este libro un punto de parteaguas que nos va a servir a todos los que trabajamos con grupos, desde grupos de pareja hasta grupos sociales, para mejorar nuestra forma de llegar a acuerdos. Yo quisiera decir que este libro realmente es extraordinario. Digo, a lo largo de mi carrera como antropóloga, siempre el punto principal de un antropólogo social es: no seas antropocéntrico, no pienses que solo tu posición es la que cuenta, no creas que solo tu cultura es la verdadera. Ponte siempre en los zapatos del otro y entiende con quién estás hablando, entiende cuál es el proceso que se está viviendo. Ahora que estuve leyendo este libro, la verdad es que aprendí muchísimo. Muchísimas gracias, Vía. Y dije, bueno, ¿por qué no leí esto antes? Nada más les voy a leer un poquito para que se les antoje el libro. Dice lo siguiente: la plegaria del facilitador. Oh, fuente de toda luz y energía, ven a mí ahora y siempre. Dame la capacidad de entender lo que tengo que hacer. Concédeme la fe para confiar en el proceso. Dame el amor para confiar en el grupo. Fortalece mi columna para que, como los juncos, tenga el vigor para ser flexible y no quebrarme. Abre mis oídos para que oiga lo que se dice. Abre mis ojos para que oiga lo que no se dice. Agiliza mi mente para que pueda organizar, sintetizar y reformular. Aumenta mi vocabulario para que pueda parafrasear con claridad, neutralidad y gracia. Concédeme la fe para confiar en el proceso, dame el amor para confiar en el grupo. Guárdame a salvo de los fanfarrones, los sabelotodos, los demonios de lengua bífida, los pasivos agresivos, los agresivos agresivos, los furtivos, los veletas, los intelectualizantes, los matones, etcétera, etcétera. No se los voy a acabar de leer para que lo lean ustedes. Entonces, Bea, muchas gracias. Espero poder aplicar mucho de lo que viene aquí, por ejemplo, la facilitación, cómo llevar reuniones en la que cada quien está en su propio planeta y cómo enfocar a todos hacia el mismo tema, el tema del conflicto. Y Vía, yo realmente espero que este libro y esta facilitación que hace el IFAC se vaya a todos los lados. Es lo que más necesitamos, porque si no nos comunicamos, si no nos entendemos, pues va a ser muy difícil ir adelante como una sociedad unida que se quiere, que se entiende y que trabaja junta para un mismo objetivo. Muchas gracias. Preguntas que tenemos que como preguntar y buscar la respuesta. Una pregunta es: ¿quién decide? Lo que estaba diciendo, ¿quién decide? Y les invito, con los grupos en donde están involucrados, preguntar esto. Que pregunten eso, y muchas veces la respuesta es bueno, pues decidimos. Entonces no tienen ni idea de cómo se toma la decisión, ni quién está. Pero hoy en día tengo dos preguntas más y realmente vienen con ese libro.
Es como parte del porqué del libro. Una pregunta es, ¿y quién facilita? Y la otra es, ¿y quiénes participan? Entonces, ¿quién decide y cómo decide? ¿Y quién facilita y cómo? Porque el elemento que falta es la facilitación, casi siempre. Los grupos de muy buena voluntad, de mucho corazón, de mucha visión y todo, se reúnen y ¿qué pasa? Horas y horas de bla bla bla, dando vueltas, conversaciones que no llegan a ningún lado, o una confrontación terrible dentro del mismo grupo, polarización de posiciones, desesperación, y luego se me ¿para qué me meto en ese lío? El contexto en donde hay la posibilidad de incidir y crear otra realidad, aunque sea para ese grupo, es con grupos. Yo me di cuenta, I'm a believer, creyente. ¿En qué? En grupos, en el poder del grupo. Pero los grupos funcionan mejor con facilitación. Es alguien que hace más fácil la comunicación, el desarrollo de propuestas y la toma de decisión. Dice, cada reunión es una oportunidad inestimable para sorprendernos con todo que podemos lograr juntos. Todo que podemos lograr juntos. Y nos obliga a hacer lo que estaba diciendo yo, escuchar, a abrirnos a la posibilidad que el otro tiene una parte de la verdad también, que no soy yo la única que sabe. Adiós.